Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sobat Kicomania se-Indonesia. Pada video sebelumnya saya memberikan tips atau solusi sekedar info di Kicomania mengatasi murai atau mendapatkan murai yang pasca mabung atau dengan ekor, cara perawatan. Guys, di sini saya akan sedikit berbagi. Di sini saya ingin sekedar menambah mental atau birahi pada murai batu setelah atau pasca mabung. Ya, punya saya sedikit lagi ini, ya, orangnya sedikit lagi. Di sini saya memberikan mental membawa di area perkebunan, ya, sekedar terapi untuk membangkitkan mentalnya. Ya, saya pilih di sini ini berhubung kemarau, ya, banyak sampah di kalinya. Dia supaya melihat suasana hutannya, ya, supaya timbul lagi mental hutannya. Ya, biasanya airnya banyak, gemericik air itu lebih bagus. Ya, bila Sobat Kicomania tidak mempunyai kebun atau ini, bisa diakalin dengan akuarium, ya, diisi air, mungkin disetel airnya supaya gemericik, itu suara air bagus untuk menambah mental factor dan gaya taringnya, ya. Sambil menunggu dia adaptasi, kita bisa memberikan cacing. Ini, ya, kita mencari cacing dulu, ya, di sini cacing alam, ya, kita cari dulu cacingnya. Cacing apalagi yang susah sekali di musim kemarau ini, ya. Jadi kita sudah bawa sini, ini dapat satu cacing, ya. Ini kalau panjang begini kita potong jadi dua, seperti ini. Mana ya, ini aku jatuh, dimakan sama dia. Kita lagi. Pemberan cacing sangat dibutuhkan untuk murai, ya, tidak ada efek samping. Terapi alam begini sangat bagus dilakukan sebulan sekali, ya, selain kepar. Kepar juga sangat penting. Kepar dilakukan mungkin bisa lihat kondisi burungnya, seminggu bisa 2 kali atau seminggu sekali melihat kondisi burung, diatur dengan jadwal lombanya. Lagi akan lagi. Biarkan dia tenang dulu, kita menjauh, tapi tetap diawasi dari binatang-binatang liar lainnya seperti ular. Kita tinggal jauh, tetap kita awasi dengan seksama dan teliti. Lihat sekeliling ular atau tikus kadang bisa mengganggu. Nanti setelah sini saya setengah jam, saya akan taruh di tengah, di tengah kebun sini. Jadi terapi air dapat, terapi pohonnya dapat.
dan menikmati cacing. Ya, cacing di musim kemarin sangat sulit, tapi tenang saja sob, cacing di kios-kios burung juga jual. Ya, saya juga bawa seperti ini ya, cacing di kios-kios burung. Ya. Ya, seperti ini cacingnya di kios burung tersedia, taruh di depan sejuk. Ya. Lagi terapi, lagi menikmati keindahan alam. Bila kita tidak mempunyai atau lingkungan tidak memadai untuk kebun-kebun ini, bisa diganti dengan akuarium, suara air, pengembunan. Mati cacingnya, nampaknya habis nampaknya. Seperti ini tanah ini dibiarkan juga nggak apa-apa, cuma kalau dari toko kita beli dari toko biasanya saya bersihin ya. Kalau ngambil di situ tanah asli perkebunan ya nggak saya bersihin. Kadang tanah juga dampaknya, efeknya buat ngasin burung bagus ya. Kita membuat lagi. Perlu diawasi dari serangga-serangga semut ya, biar aman ya nggak apa-apa. Kita coba lagi biar dia tenang, biar dia merasakan suasana hutan menyatu dengan dirinya. Mungkin siul-siul betina sangat membantu untuk membagi mentalnya. Kalau bisa bawa HP Cina apa MP3, kalau bisa siul lebih bagus ya. Kita coba. Suara betina-betina murai memanggil dapat juga membangkitkan mentalnya ya. Nampak hiburan ikan sapu-sapu. Ini kalau di musim hujan ini sangat bagus ini. Di sini suara air lebih kuat suaranya. Tapi nggak apa-apa lah, masih ada air buat refreshing. Kalau kita refreshing enak guys, tinggal tarik gas, bisa ke laut, bisa ke mall. Kalau burung mungkin ya kita yang ngajak ya. Nanti di sini kita sekitar 5 menit atau berapa. Kalau sudah puas bisa taruh di tengah seperti itu. Jadi mendapatkan suasana hutannya lebih menyatu, menambah mental ya, mental gaya tarungnya, mental hutannya, menambah volumenya, terapi ya. Burung jauh, kita akan menjauh biar dia lebih menyatu dengan alam. Kita tidak melihat manusia ya, kita menjauh.
cukup. Kuncinya satu sob, kita tetap kita fokus ke sangkarnya atau ke burungnya, ke pohon-pohon itu, takutnya ada ular atau binatang lainnya yang mendekati, atau kucing kadang-kadang dia menyelinap. Oh ya, satu lagi sob, kalau di kebun begini kita kuncinya satu, harus membawa rokok ya bagi yang merokok, karena sini banyak betul nyamuk ya. Berhubung saya nggak merokok, ya udah saya tahan aja demi burung. Di kebun ini dia merasakan ketenangan, dia ingin menyatu dengan alam, karena dia penat di rumah itu nggak bisa ngeliat pohon. Emang terkadang sih kita malu atau minder membawa ke kebun, orang lihatnya kayak ya nggak ada kerjaan ya, cuma beginilah namanya hobi. Biarin mereka bilang apa, yang penting kita tidak mengganggu mereka ya, kita nggak minta nafkah mereka, enjoy aja pokoknya. Ayo, sekarang udah mulai lagi menikmati, dia lagi menikmati cacing. Ini sudah saya zoom. Tetap kita siul-siul terapi babon, memanggil. Murai upper birahi atau murai kanibal, terapi ini sangat bagus sob ya, untuk pemulihan. Cuma dipandu dengan pemberian cacing, pengembunan, pengeparan di kandang kepar umbaran. Tetap kita dilihat dengan kondisi burungnya juga ya. Napaknya habis, ayo kita bisa diberi lagi cacingnya. Napaknya udah habis cacingnya, kita beri lagi cacingnya, kita akan ke situ lagi. Oh ya, kita lihat cacingnya habis belum. Oh masih ada. Oh, nampak menikmati. Tidak mesti dia habis mabung atau apa, disarankan aroma kebun, aroma terapi begini, kondisi sehat pun bisa. Ini saya mengambil hari libur ya, nampaknya habis ya. Bisa kita kasih lagi. Pemberian cacing di sini saya dianjurkan tidak ada pembatasan sob ya, berapa saja nggak apa-apa. Kalau saya di sini memberikan sampai dia nggak mau, sampai di lantai situ tidak dimakan lagi, berarti dia tandanya sudah. Itu saya kalau melihat dia sampai ada berapa yang nggak dimakan, itu tandanya sudah dia nggak mau lagi ya. Di sini tidak harus satu atau dua, sepuasnya nggak apa-apa sampai dia nggak mau, karena di sini dampak cacing tidak ada efek yang menyimpang. Panas dalam, pembersihan kotoran dalam perutnya bagus, tanahnya itu buat ngasin-ngasin di burungnya ya. Kita ke ujung lagi sob, kita pantau dari ujung sana.
sedang menikmati. Apa sudah kekenyangan kita nggak tahu. Kalau saya di rumah pemberian cacing itu menggunakan air panas ya. Jadi dipotong kecil-kecil, dikasih air panas, dibilas air dingin. Jadi cacingnya nggak ngerembet kemana-mana, tetap dicepuk. Ya, nggak habis, bisa dimakan sama dia siang lagi atau sore, nggak apa-apa ya. Kalau di sini saya biarkan cacingnya hidup, membangkitkan mental hutannya lagi, liarnya lagi. Karena di sini murai ini kita bikin ini semi-semi gesit, jinak enggak ya, gesit juga enggak ya. Kita bikin kembali ke mental hutannya. Ayo coba kita pindah ke tengah supaya banyak pohonnya. Coba kita pindah ke tengah sana. Aman, alhamdulillah aman, semut-semut nggak ada yang ngerayap ya, tetap dipantau. Coba kita tengah sana. Kita cari pohon yang banyak daunnya, yang kira-kiranya rumah-rumah tidak terlihat. Gimana ya nampaknya? Oh, ini sudah bisa kayaknya. Mepet dengan pohon. Ya, di sini bisa. Nih, nah kita bisa nunggu di ujung sana nyumput. Tapi tetap kita awasi dari serangga-serangga lainnya. Tetap kita pandu dengan suara betina, dengan siulan. Nampaknya respon dia. Ya, nampaknya dia respon dengan suara betina. Jangan jauh-jauh, takutnya ada kucing atau apa yang menyambar, mengintip ya. Nampaknya dia mulai menyatu dengan suasana alam. Sepertinya dia nyaman. Di video-video besok saya ingin sekali membawa dia ke lomba. Ya, semoga kesampaian guys, doain. Ini lagi nyalengin dulu uang buat tiket-tiketnya. Mungkin sebelum lomba kita bisa mencoba dengan 1 atau 2 burung. Itu pun nunggu dia ekornya full dulu. Full, kita kasih waktu jeda selama 2 minggu. Sudah tua, hariannya udah mulai dia nyaut, bisa kita coba dengan berapa burung. Selanjutnya baru kita istirahat 1 minggu dan bisa kita siapkan untuk lomba ya. Diadu 4 atau 3 burung itu kita juga sambil mencari menunya ya, menu buat lombanya itu maunya jangkrik berapa, kerutnya berapa, bongkar isiannya pakai menu berapa ya, nanti kita terapkan ke lomba ya. Nampaknya dia sudah mulai menyatu dengan alam, dengan kehadiran burung-burung kebun, tilang atau kolibri atau konin.
memberikan dampak yang positif buat menambah mentalnya dengan suara gemericik air, walaupun tidak terlalu jelas, juga dapat membantu pemulihan mentalnya. Nampaknya masih menikmati sisa-sisa cacing. Terapi alam ini sangat bagus dibutuhkan untuk burung-burung yang stres atau bekas jatuh dari kandang atau ketekan-ketekan atau birahi atau semacamnya. Bagus dilakukan sebulan sekali juga bisa ya, dengan pengembunan juga bisa. Saya melihat sharing di Google atau di YouTube, sekedar patokan, kembali ke kita lebih nyaman yang mana gitu ya. Tetap kita ambil panduannya, tapi kembalikan ke kita yang menjalankannya. Mungkin bisa kita kolaborasi ya. Terapi kebun begini sangat bagus, tapi diutamakan dipandu dengan cacing ya. Saya sarankan cacing itu yang alami begini langsung gali ya, kotoran gak usah dibuang, nggak apa-apa, tanah-tanah biarin ya. Biasanya saya di balik-balik semak-semak ini dapat banyak cacing kalau di musim hujan, tapi di musim kemarau ini saya agak letih nyarinya ya. Kita terima beli aja ya, terima beres. Memberi rezeki untuk tukang cacing sangat bagus. Ini biasanya kalau lebih banyak ini ya, nampaknya kesiangan kita datangnya. Tilang-tilang, burung tilang datang, dia kadang banyak gerombolan dari gunung, dari ini pasti datangnya ke sini karena di gunung air susah. Dia minum-minum di sini di pinggir kali. Kadang-kadang saya juga mikat burung itu di sini, sering ada lepasan burung kacar atau murai. Dia larinya ke sini dia untuk cari mandinya. Mulai nampaknya menyatu dengan alam. Kita iseng dulu. Nampaknya lagi ngelamun, membayangkan di tengah hutan dia. Tapi alhamdulillah kicau mania bisa menjaga kelestariannya. Penangkaran murai juga sangat gampang. Jadi untuk menjaga populasi habitatnya tetap terjaga ya. Kita juga melihara murai lebih nyaman karena habitatnya masih banyak, bisa ditangkar ya. Makasih untuk penangkar se-Indonesia menjaga habitatnya. Kicau mania masih terus berjalan. Tidak ada satwa yang dilindungi kalau kita bisa breeding atau menangkarnya. Ini di balik tembok ini ada penangkaran burung lakbet. Jadi ya alhamdulillah kita dapat masteran juga. Dapat masteran gratisan ya. Tetap kita pandu dengan suara siulan betina.
untuk menambah mentalnya dengan dampingan alam. Untuk pemulihan mental sangat bagus pasca burung habis mabung. Biasanya di sini juga saya kadang menggantungkan anis kembang atau anis merah. Di musim hujan air sangat banyak. Ya, anis kembang sangat butuh suasana alam. Sangat membantu. Ya, nampaknya udah mulai menyatu dengan alam. Mungkin dia memanggil teman-temannya supaya datang. Emang gak ada sih sini teman-temannya. Dipandu dengan suara betina, nambah mentalnya. Kita zoom dulu, coba kita lihat, kita zoom. Oh iya, lagi menikmati pemandangan yang indah. Kita habis burung, tapi kita tetap harus paham dengan burung itu apa maunya. Ya, prinsip saya miara burung itu ya, kalau burung bahan itu kita ikut mau dia. Tapi kalau sudah bunyi begini, kadang penting juga apa namanya, dia ngikut kita. Cuma ada pada saat ini kita ngikutin dia lah, nggak apa-apa. Mencari suasana alam untuk hiburan dia. Dia bosan digantung-gantung di rumah terus. Dia juga mau menggangguin burung pelaci, gangguin burung tilang. Biarin dia nostalgia dulu. Ya, terdengar suara lakbat. Di belakang saya ini peternak lakbat, ada 20 pasang. Bingung mau jualnya, lakbat lagi turun, ya udah dikumpul-kumpulin aja. Mungkin suatu saat kita doakan bisa melejit lagi burung lakbat untuk membantu penangkar-penangkar ini. Kadang bisa tidak diimbangi kayak burung lakbat turun, pakannya mahal. Serba salah juga, mau jual bingung, nggak dijual ya makanya mahal. Ya syukurin aja. Kalau bisa siul disiul, kalau bisa bawa MP3 HP lebih bagus. Diutamakan suara betina memanggil.